Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Amin Musa. Popoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wasankha yemwe anali speaker wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kukhala wapampando wa nthambi ya bungwe la SADC yomwe ikayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Boma latsimikizira Malawi kuti liyesetsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira pamene ripoti la MVAC laonetsa kuti dziko lino lili pa vuto lalikulu la kusowa kwa chakudya. Ndipo anthu aluso awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito malo a Apollo Auditorium omwe atsegulidwanso mu mzinda wa Blantyre patatha zaka 28. President Mutharika wasankha yemwe anali speaker wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kukhala wapampando wa nthambi ya bungwe la SADC yomwe ikayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Boma lati liyesetsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira pamene ripoti la MVAC likuonetsa kuti dziko lino President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasankha wapampando ona zandale chitetezo komanso kulimbikitsa bata ndi mtendere ku bungwe la SADC. Wasankha yemwe anali speaker wakale wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya. Iwowa awasankha kukhala wapampando wa nthambi yomwe ikayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Chisankhochi chichitika pa 29 mwezi uno. Dziko la Malawi ligwira ntchitoyi limodzi ndi dziko la Eswatini poti ndi lomwe litenge udindowu kuchokera mdziko la Malawi. Anthu ochuluka akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo wa chaka chino wa mulako wa alomwe omwe uchitike kwa masiku 4 kuyambira lachinayi likubwerali. Wapampando wa bungweli amuchana kwa Mpuluka wanena izi kulikulu la bungweli kwa Chonde kumulanje pomwe bungweli likumalizisa zokonzekera zake. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Ampuluka ati koyamba mumbiri ya chisangalalo cha mulako wa alomwe chaka chino chichitika masiku 4 ndipo chisangalalocho chifika pa chimake la Mulungu likubwerali pa 19 Oktoba. Malinga ndi Ampuluka izi zili chomwechi pofuna kuti anthu asangalale mokwanira ndi chikhalidwe cha Chiromwe. Pakadali pano Ampuluka ati ambiri mwa anthu omwe analonjeza kuthandizapo pamwambowu akwanirisa lonjezo lawo ngakhale kuti bungweli likutolerabe thandizo kuchokera kwa ena omwe akupitirizabe kuthandiza. Zokonzekera pano pozi kufika ku malechereche pamene tikuphatikiza kuti kodi nandolo mwabweresa mungati nanga chimanga chakwana chambiri bwanji kuti chikwanira koma panda kali pano ndiko zosimikiza mtundu wa Malawi kuti function ilipo andi khaso yokoma kwambiri. Chaka chino zokudya ija zilipo, zokudya ija zobwira zili konkuno. Anthu amangunimbikira kuyankhula za gondolo sheka kumakhalu zambiri kuno kula akina ntubulo kuno kuso za Chizimayi akina Nsasa ndama zatenga kuno kwa nao kunipikira gondolo amene ni mankhwala BP chabe anthu abwere kuno mboso mankhwala ina achikuda ena ni mitu mangu kupetekani kuno kwaza kuchekerani kuno mboso mankhwala okumosuka mmimba amakhala kunoko. Nayo mfumu yaikulu ya mtundu wa alomwe Paramount Chief Kaduya yathokoza anthu onse omwe athandizapo pamwambowu ponena kuti pakufunika kumalimbikitsa komanso kusunga chikhalidwe chifukwa munthu wina aliyense amadziwika bwino ndi chikhalidwe chake. Ifeyo tikamakhala ni mwambo wathu wa mulako wa alomwe timayitana mafumu onse a dziko la Malawi komanso tiyendechikira kunena kuti mafumu onsewo abwera. Tinene kuti zakunoko palibe chikhalidwe chimene chikususana kapena mwina kubwezeretsa ana pambuyo. Ifeyo timalimbikitsa kuti ana azipita ku skulu komanso mbali ya zikhalidwe anaphunzitsidwe kuti akhale ndi chikhalidwe chabwino. Malinga ndi akuluakulu omwe akukonza mwambowu anthu ayembekezere kukasangalala ndi nyimbo za chikhalidwe cha Chiromwe zakudya monga nandolo, makaka, kalongonda komanso mankhwala achikuda omwe amagwiritsidwa ntchito ndi mtundu wa Chiromwe. Kuchokera kuno kumulanje ndine Charles Pensulo. Bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo lapempha mafumu a Chewa dziko muno kuti alimbikitse komanso kuthandiza kupititsa patsogolo kusunga chikhalidwe ndi miyambo ya Chewa ngati njira imodzi yolimbikitsa umodzi.
Mkulu oona za mafumu magule komanso chikhalidwe ku bungwe la chefu a Ruben Mwale anena izi mdera la mfumu yaikulu Chiwere mboma la Dowa pamwambo okhazikitsa a Lyson Banda omwe anali group village headman Kwenembera kukhala senior group village headman Kwenembera. Zambiri mulipotiri la Madaliso Muhango. Poyankhula pamwambowu mkulu oona za mafumu magule komanso chikhalidwe ku bungwe la chefo a Ruben Mwale ati a senior group village headman Kwenembera akhala nsanamira yothandizira kukweza komanso kupititsa patsogolo miyambo komanso chikhalidwe chache wa mdziko muno. Iwo anaonjezera kuti kukwezedwa kwawo kuthandiziranso kukweza ntchito za chitukuko. Kwenembera akhala kugwira ntchito yotumikira mtundu umene wachichewa ali village headman. Ndiye kwakweza kufika pa senior group kumene kupereka bemphamvu ine apadera kwa Kwenembera kuti apitirize kugwira ntchito mwamphamvu ngati senior group kusana nimene amagwira muno kumbuyoko ngati village headman. Omwe anayimira mfumu yaikulu Chiwere a senior group Kaidzekeka apempha senior group Kwenembera kuti agwiritse ntchito ufumu wawo molingana ndi mfundo zomwe boma linayika pa udindo wa mafumu. Iwo apemphanso mfumuyi kuti ilimbikitse ntchito yobwezeretsa zachilengedwe, kuthetsa maukwati a ana komanso kulimbikitsa ana kuti adzipita ku sukulu. Ntchito zimene Kwenembera ali nkugwira ali mfumu asasiye pamene afika pa senior group nkuwasiya abale awo pa group apitirize kuchita zimeneyo amachita chifukwa kuno kuchitukuko chimayenda bwino kwambiri pamene Kwenembera adala group. Ndiye lero mmene tadzoza kukhala senior group ndikhume kuti dziko la Malawi limakondwera ndi mfumu kapena kuti ndi dindo wa chitukuko. Wapampando wa komiti yomwe imendetsa mwambowu apita Nkhwazi ati ndiokondwa ndi momwe mwambowu wayendera ponena kuti wayenda molingana ndi miyambo yachewa. Ndikofunikira kwambiri kuti anthu azisunga chikhalidwe chifukwa wina aliyense amadziwika ndi chikhalidwe chake. Kuti mudziwe zoti uyu ndi mchewa, uyu ndi mlomwe, uyu ndi mtumbuka, amadziwika chifukwa chikhalidwe chake. Popanda chikhalidwe timakhala zoti ndife anthu otayika. Pambali powakweza kukhala senior group village headman Kwenembera ndi wachiwiri kwa mkulu oona za mafumu magule komanso chikhalidwe ku bungwe la chefo. Madalitso Muhango, MBC Dowa. Akuluakulu a banki yaikulu pa dziko lonse World Bank ati maiko akunsi kwa chipululu cha Sahara kuphatikizapo Malawi akuyenera kukhazikitsa ndondomeko zothandizira kukonza mwayi wa ntchito. Ripoti la African Post lomwe banki yatulutsa likusonyeza kuti chuma cha maiko aku Sub-Sahara chikukwera koma vuto la kuchepa kwa ntchito lidakali lalikulu. Zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi ripoti ili ntchito za chuma cha maikowa zikuyembekezeka kukwera kufika pa 3.8% mu chaka chino cha 2025 kuchoka pa 3.5% chaka chatha. Koma ngakhale izi zili chomwechi chiwerengero cha achinyamata omwe ali amsinkhu ogwira ntchito chikukulirabe zomwe zikuchititsa kuti pakhale mavuto akusowa kwa ntchito. Pachifukwa ichi mkulu oona za chuma kuno mu Africa wa World Bank Andrew Dabalen ati maiko atsopano akuyenera kukhala pakalikiliki kusaka njira zoonetsetsa kuti mwayi wa ntchito kupezeka mogwirizana ndi chiwerengero cha anthu omwe akufuna ntchitozo. Ripoti lasonyeza kuti chuma chochuluka cha maiko chikuyenda ndi ntchito za bizinesi zing'onozing'ono, zina zosakhazikika ndiponso zina zoyendetsedwa mabanja osati kampani zikuluzikulu. Ripoti ili likudzanso pa nthawi yomwe dziko la Malawi langosintha kumene utsogoleri zomwe zikupereka chiyembekezo chochuluka pakati pa anthu. A World Bank ati kuti maiko athe kuonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi wa ntchito zabwino pakufunika kukhazikitsa kampani zikuluzikulu zokhazikika. Zina mwa ntchito zomwe ati zili ndi kuthekera kochulutsa mwayi wa ntchito ndi monga zokopa alendo, zomangamanga, zaulimi komanso za mafakitale. Elin Chimoyo, MBC Blantyre. Boma lati lichita chotheka kuti mabanja onse omwe akhudzidwe ndi njala chaka chino alandire chakudya. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka auza MBC kutsatira ripoti loona zakudya la Malawi Vulnerability Assessment Committee EMVC lomwe lasonyeza kuti mabanja pafupifupi 5 million sakwanitsa kupeza chakudya miyezi ya Oktoba kufika mwezi wa March chaka chammawa. Ndunayi yati boma layamba kale kukambirana ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino kuti achitepo kanthu pa nkhaniyi. Zonadi tatusa report lomwe likusonyeza kuti pafupi ya Malawi
5 million akhala pavuto nkhani ya chakudya. Ambiri mwa iwo alibe chakudya mene tikukamba pano, komanso sakudziwa kuti chakudya kapeza kuti. Report imeneja timachwa kuti MVAC is the Malawi Vulnerability Assessment Committee report, MVAC. Manager imapangidwa produce ndi donors. Report iyi inatuluka kale mu July. Kumanzatu amene boma lango chokali sanafune kulitusa report lija futa nkhani ya ndale. Anaona kuti tikupita ku chisankho ndi azikanena kuti Amalawi 5 million avutika ndi njala, aona ngati mwina mwake iwo chisankho sichaendera bwino. Anangosunga report imene lija. Ndiye ifeyo titalipeza pa desk. Kumaso titakumana ndi madonors anana kuti iwo ali ready kuti atithandize. Chifukwa masiku awiri apitawo munaona kuti ineo ndi Dr. Chaponda antuna a Foreign Affairs tinakumana ndi madonors, tinakumana ndi ambassadors, high commissioners, amaiko onse amene ali Malawi, ali resident kumalawi kunoko. Tinakumana naso ndi mabungwe akulu azikolosera pansi ngati World Bank, tinakumana ndi African Development Bank, African Bank, ndi mabungwe osiyana onsewo akunena kuti atipasa ndalama ina atipasa chakudya. Koma amafuna kuti report lija lituluke kusoza kuti anthu alisaziwa kuti kumalawi kunoko kuli vuto la njala. Ndipo pakadali pano ndunayi yapempha a business omwe akusunga chimanga kuti ayambe kugulitsa chimangachi malo muti makamaka malo modikira kuti adzagulitse pa mtengo okwera mtsogolomo. Ndiwapemphe anzanga a business amene akusunga chimanga ndicholinga choti mwina agulise mu December muno kapena February kuti apange ndalama zambiri. Ndifuna ndiwauze kuti agulisire tu chimanga chimenecho, nthawi yake yogulisa yo ndino. Chifukwa tikangoyamba kugawa chimanga chikena paliponse, chikaya pena paliponse. Ndiye agulisire tu chimanga pano, chifukwa chimanga chimenecho wani aluza nacho komanso azasowa nawo nsika. Ndi nthawi ndiwapemphe anzanga business chimanga chogulisani musakisunge. Kaprofile mene kakanga chepe mungapangeko pangianitu, otherwise chimanga chimenecho muluza nacho musowa nawo nsika. Pesa tapita Mutharika ndi president khala amene ndi chikondi ndi Amalawi. Ndamene sakufuna kuti Amalawi azinamizidwa. Chifukwa wina aliyense akudziwa kuti mwana kuna kuli njala. Chifukwa cha mavuto osiyana. Kuma boma lapita lija limafuna lizibisa kale chinthu chobisika. Kuma professor nakuti ayi tulusani report iyo anthu aziwe komanso ife ngati boma tichite chotheka kuti chakudya chipezeke. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasankha yemwe anali speaker wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kukhala wapampando wa nthambi ya bungwe la SADC yomwe ikayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Boma latsimikizira Malawi kuti liyesetsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira pamene ripoti la MVAC laonetsa kuti dziko lino lili pa vuto lalikulu la kusowa kwa chakudya. Ndipo anthu aluso awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito malo a Apollo Auditorium omwe atsegulidwanso mu mzinda wa Blantyre patatha zaka 28. Takulandiraninso ndipo popitirira nkhanizi sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA yati ipitiriza ndi luso lake lakafukufuku osiyanasiyana kuphatikizapo wa madzi ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo umoyo wa anthu akumidzi mdziko muno. Mkulu wa UNIMA Professor Samson Sajid ndimwe wanena izi pomwe amapereka mjigo madera akumidzi mboma la Zomba. Ntchito ya university makamaka University of Malawi sikungophunzitsa mkalasi mwakha, sikungopanga kafukufuku kokha, komanso zimene tafufuzazo tizithanso kuthandiza anthu m'mizi. Phunziro limodzi limene timaphunzitsa mu University of Malawi ndi lokhuzana za madzi, kuti kodi madzi tingamapeze bwanji, madzi tingamateteze bwanji, kukumba kwa madzi timapanga bwanji, timaphunzitsa zimenezozo. Koma tikaphunzitsa nkupanga so kafukufuku, tikamapanga kafukufuku pamakhala ana skulu aja timakhala nawo kumapanga kafukufuku.
so kafukufuku amachitika pa ndoti kodi mazi timapeza bwanji ndi zinapezeka kuti momwe imizi iwiri imene takhala tikusegula zisime leroli kwa Ndango ndi kuno kwa Namangale ndi kumene tinakusankha kuti kukhale ngati labu ana akaphunzire kafukufuku wakapezedwe kamazi ndi kasamalidwe kamazi. Mkulu ona za ntchito za malimidwe mdera la Mzuzu ADD Anderson Chikomola wati malo atsopano omwe bungwe la ASUD lakhazikitsa ku doroba mu mzinda wa Mzuzu athandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi m'dziko muno. Achikomola ayankhula izi atayendera malo osiyanasiyana achionetsero omwe bungwe la ASUD lakhazikitsa pa malowa. Chimwemwe Mululu wabwera ndi ripoti ili. Malowa omwe anayamba mchaka cha 2021 akhala akuphunzitsirapo magulu osiyanasiyana njira za makono za ulimi pofuna kuti alimi adzipindula ndi ntchito yawo pomwe nyengo zikusintha. Wapampando wa bungweli a Feton Kabula ati mwazina alimiwa akuwaphunzitsa momwe angapangire manyowa a mitundu yosiyanasiyana. Amene wawa athandiza anthu ambiri, anthu ozungulira dera lino, koma osati anthu ongozungulira dera lino lokha, koma anthu malawi muno ku mpoto konse kuno anthu adzibwera kudzaphunzira za ulimi kuchokera pamalo pamenepa. Mkulu wa Mzuzu ADD Anderson Chikomola watsimikizira bungweli ndi magulu ena onse okhudzidwa kuti agwira limodzi ntchito ndi bungwe la ASUD kuti maphunziro ndi ulangizi zomwe zikuchitika pamalopa zikhale zopindulira alimi ambiri. Chikhulupiriro kuti pamalo pano alimi athandizika kwambiri kuti zophinja zomwe akukumana nazo pa ulimi wawo athandizidwe polandira upangiri ndi ukadaulo wa mmene angapitisire pasogolo chitukuko cha ulimi. Mmodzi wa akuluakulu ku konsolo ya Mberwa Amese Yambi ayamikira bungweli kamba kokhazikitsa malowa omwe ati ayamba kale kupindulira alimi mderali. Alimi athu kuchokera panopa adziwa mmene angapangire manyowa, mmene angasamalire ziweto zawo kudzera mmalo amene wawa. Chifukwa senta iyi ntchito yake ndikudzaphunzitsa upangiri mmene angapangire zinthu zimenezi. Malowa adzigwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana monga ophunzira a msukulu za ukachenjede ndi sukulu zina, alangiza za malimidwe ndi ena mogwirizana ndi bungwe la TVETA. Malowa amangidwa ndi thandizo la zachuma lochokera ku bungwe la ku Switzerland lotchedwa Ecosolida. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Banki ya First Capital yati mpikisano wa kupha makwacha omwe akhala akuchititsa kuyambira mwezi wa Mei chaka chino wathandizira kuchulukitsa chiwerengero cha alimi omwe atsegula account ku banki iyi. Mkulu woona za malonda ku banki Stanley Chiola ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa maere omaliza a mpikisanowu pomwe kalabu ya alimi ya Timverane yapambana mphoto yayikulu ya mpikisanowu ya njinga ya moto. Lero tapanga maere athu omaliza mu mpikisano wa kupha makwacha. Mpikisano umene unayamba pa 1 May ndipo unatha pa 31 August. Tinapanga mpikisano umenewu kuwapangira alimi afodya. Monga mudziwa ulimi kumalawi kuno ndi chinthu chofunika chimene chimathandiza pa chitukuko cha dziko. Ife ngati banki timakhulupirira kuti wathandiza alimi athu ndi chinthu chofunikira chifukwa zimathandizanso pa ulimi wawo komanso kuwathandizira mu zinthu zina zonse zimene amachita pokhuzana ndi ulimi mamapanga. Ife ngati banki ndife okhutira ndi mmene zinthu zayendera. Taona alimi ochuluka amene apanga nawo mpikisano umenewu ndipo tsiku la lero mmene apanga maere omaliza ndithu taona kuti alimi oposa 96 ndi amene yachita nawo mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikiza mphoto yoyamba imene ili njinga ya moto komanso tapereka mphoto zina ngati njinga zakapalasa, tapereka matumba achimanga komanso ndi mphoto zina. Ife ngati banki cholinga chathu chimene timapangira mpikisano umene chakwanitsidwa monga ndanena poyamba paja kuti taona alimi ochuluka amene atenga nawo mbali mpikisano umenewu. Taona alimi ena amene asegula ma account kumene ku banki yathu komanso alimi ena amene takhala nawo kwa nthawi yayitali akupitirizabe kugwiritsa ntchito account yawo ya makwacha imene ili ku First Capital Bank. Tungwalimbikitsanso alimi amene akuti apitirize kugwiritsa ntchito account yawo ya makwacha komanso alimi ena amene alibe account ku banki kwathu kuno tikuwalimbikitsa kuti athe kuzasegula account ku First Capital Bank iliyonse imene nayo pafupi kuti nawonso akhale nawo ndi mwayi okhala ndi mwayi ngati umene tinali nawo tsiku lali. Anthu aluso awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito malo a Apollo Auditorium omwe atsegulidwanso mu mzinda wa Blantyre patatha zaka 28. Mkulu oyang'anira malowa Tonderai Banda ndiye wanena izi pamwambo otsegulira malowa.
Banda yemwenso ndi mkulu wa kampani ya zamsangulutso ya Entertainers Promotion mogwirizana ndi makampani awiri a hotela ya Amaryllis ndi Aiya Led athandizana kukonzanso malowa kuti awatsegulire. Anali mbali yote ya mapanga nao mashoka, panopa ndi nthawi ineyo ndikuyenda mmene munenda pampanga koma munthawi yanga palibe chinthu chachikulu kuposa zimene chimoyo mwanga, zikundipangisa kumva bwino kuti pomwe adadana kuona inenso ndakuona koma munthawi yanga. Ano andi ma seat one about 500 malo ano ati ndi malo odyera mweraso zokuma zosiyanasiyana. Malo ano ali ndi screen, the biggest screen ya Malawi, which is also KFT. Palibe amene ali na screen imene ndi malo kuti wina aliyese ali mtawuni mwenimweni so kutali kuti so parking so paliso mavuto iyayi. It's very secured malo amenewa ndipo ndi malo kuti aliyese ngoyitanira kuzabwera either mupange graduation, either mufuna mupange launch product ngati company, either mufuna mupange china chilichonse. You're welcome to mbele kunogo kandi madansi tradition, you're welcome to malo anwa. Ndipo munkhani zathu zakunja anthu mazana asonkhana mtawuni ya Tel Aviv mdziko la Israel pomwe akudikira mwachidi kuona abale awo omwe akhala akusungidwa mukakamizidwa kwa zaka zitatu ndi magulu a Hamas kudera la Gaza akubwera kumudzi. Izi zikuza pomwe magulu a Hamas ndi dziko la Israel asayenelana zamtendere. Mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump imwe wakhala akutsogolera zokambiranazi akuyembekezeka kuchita zokambirana ndi nyumba ya malamulo ya dziko la Israel komanso kukachititsa msonkhano okhuza mtendere ku Middle East mdziko la Israel. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mwauno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasankha yemwe anali speaker wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kukhala wapampando wa nthambi ya bungwe la SADC yomwe ikayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Boma latsimikizira Malawi kuti liyesetsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira pamene ripoti la MVAC laonetsa kuti dziko lino lili pa vuto lalikulu la kusowa kwa chakudya. Ndipo anthu aluso awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito malo a Apollo Auditorium omwe atsegulidwanso mu mzinda wa Blantyre patatha zaka 28. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tsalani bwino. Mawa bwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yapatali ndiyo tentha madera ambiri a dziko lino. Izi zili chonchi kamba kampweya ochokera mu nyanja ya mchere ya India umene ukulowa mu dziko lathu lino chakumvuma. Mawa uno tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino, koma kwa Ngabu ndi kunsanje kufunda ni madigiri okwana 25 pomwe kunzuzu kuzizilirapo ni madigiri okwana 15. Nyengo iyi khala ikupitirira pamene madera ambiri tikuyembekezera nyengo ya mitambo yapatali. Masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri omwe kwa Ngabu ndi kunsanje kutentha ni madigiri okwana 38 koma kunzuzu ndi kulilongwe kutentha ni madigiri okwana 31. Masana wanso tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a dziko lino. Munali ndine Charity Mapondo, khala nozindikira dziwani za nyengo. Cash yapweka
osafuna makobiri zake izo. Anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani star 4342 star 9 hash. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zizat mafunso pe unalinda umapanga chango kali ya mamudi deile mafunso hadi who's this dedi sayambeza ma blue dick hadi akaimba foni ndiziyanka changu kukwaba wakusara tufuna wa misara fulfilling my desires uchurch tizitengana kukapembela boy wakusara akale wa misara fulfilling my desires kuchurch tizitengana kukapembeza akale ngalineyo makalidwe ngalineyo akale ngalineyo makalidwe ngalineyo. She got a temper like mine, I'm a bad one, tolerate no nonsense, yeah. Ain't got no time for your gossip, she hustles like her man, yeah. I'll be like, easy mommy, little city jumba with church. In the mommy, mawatika mwela with chess. Kukumba wa kusara, tufuna wa misara, fulfilling my desires, kuchurch tizitengana kukapembela boy wakusara akale wa misara fulfilling my desires kuchurch tizitengana kukapembeza akale ngalineyo makalidwe ngalineyo akale ngalineyo makalidwe ngalineyo